Altan'la Türkü Tadında bu gece 23'te Cem TV'de. Günaydın, mutlu günler sevgili seyirciler. Sağlıklı Yaşam'a hoş geldiniz. Bakalım bugün Sağlıklı Yaşam'da hangi konuyu işleyeceğiz? Apnesi problemi yaşayanları ekran başına. Sağlıklı Yaşam'da bugün uyku apnesi sendromunu konuşuyoruz. Uyku apnesi nedir? Kimler uyku apnesine yakalanmada risk altındadır? Uyku apnesi tedavi edilmezse ne gibi sorunlara yol açar? Merak ettiğiniz tüm bu soruların yanıtı ve daha fazlası için kulak, burun ve baş boyun cerrahi uzmanı operatör doktor Bahadır Baykal stüdyo konuğumuz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün Sağlıklı Yaşam'da uyku apnesini konuşacağız. Çok değerli bir konuğum var. Doktor Bahadır Baykal bizlerle birlikte. Sizin de uyku apnesiyle ilgili bir sorununuz varsa mutlaka programımıza katılın diyoruz. Canlı yayından sormak istediklerinizi değerli doktorumuza sorabilirsiniz. Hemen telefon numaralarını hatırlatmak istiyorum. 0212 658 0212 625 58 33 0212 625 58 33 numaralı telefonlardan canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. Teşekkürler. Biraz sesim kısık. Farkındasınız değil mi hocam? Malum bahar mevsimi. Evet. Yaz, kış geçişleri oluyor Koruyamıyoruz sürekli. kendimizi. Üşütüyoruz herhalde. Elbette. Hepimiz hastayız aslında. Bizler için de en önemlisi ses. Artık İnşallah bugün idare edeceğiz. Evet hocam, uyku apnesi nedir? İsterseniz onunla başlayalım. Uyku apnesini çok kısa bir şekilde tarif etmek gerekirse uyku sırasında nefesimizin anlık durmaları olarak tabir edilebilir. Yani biz gece uyuyoruz ama uyku sırasında nefesimiz kesiliyor. Bu 2-3 saniyeden tutun da 60-80 saniyeye kadar uzayabiliyor. Uyku apnesi kısaca budur. Toplumda da %5 oranında görülen bir hastalık. Peki çeşitleri var mı hocam uyku apnesinin? Elbette var. İki ana nedenden olur. Birincisi santral dediğimiz beyindeki herhangi bir patolojiye bağlı olarak uyku apnesi gelişebilir. Yani bir beyin tümörü ya da beyinde solunum merkezini ortadan kaldıran, çalışmasını engelleyen bir hastalık santral tipte bir uyku apnesi yapar. Ki bunun tedavisi çok farklıdır. Sadece solunum cihazına bağlanır hasta. Onun dışında daha sık gördüğümüz ve cerrahi olarak ilgilendiğimiz, toplumda çok sık rastlanan obstrüktif yani tıkayıcı tipte uyku apnesidir ki bu genellikle yumuşak damak, dil kökü, dil, geniz bölgesi ve gırtlağa kadar uzanan solunum pasajındaki herhangi bir tıkanıklıktan meydana gelir. Yani hava gece uykuda bu bölgelerden geçemez. Dolayısıyla uykuda soluk durur. Peki horlama sorunu yaşayanların uyku düzeni nasıl olmalı? Şimdi şöyle, tabii horlama uyku apnesiyle genellikle beraberdir. Evet. Ama bazen horlama tek başına izole olarak bir semptom olarak da gözükebilir. Ama uyku düzenleri oldukça bozuluyor horlaması olan insanların. Uyku düzenlerine dikkat edebilmeleri için bazı kriterlere öncelikle kendilerine uymaları gerekiyor. Nedir bu? Sırt üstü yatmaktan kaçınmaları gerekir. Eğer obezite varsa mutlaka kilo vermeleri gerekir. Onun dışında sigara ve alkolden uzak durmaları ve özellikle fiziksel olarak egzersiz yapmaları, aktivasyonlarını artırmaları gerekir. Peki uyku apnesi sendromu ve horlama kilo almayı tetikler mi? Kesinlikle. Özellikle uyku apnesi sendromu insülin rezistansını bozduğu için, yani insülin direncini bozduğu için, insülin direncinin bozulması da karbonhidrat metabolizmasını direkt olarak etkilediği için kilo vermeyi engeller ve obeziteyi artırır. Ve şunu söyleyebilirim. Mesela Amerika'da yapılan bir araştırma vardı. Sanırım John Hopkins Üniversitesi'nde ve uyku apnesi sendromu olan hastalarla insülin rezistansının arasında, direncin artması arasında çok ciddi bir bağ bulunmuş. Ve bunun, yani uyku apnesinin obeziteyi, obezitenin de uyku apnesini artırdığı, kısır bir döngüye soktuğu bu hastalığı bildirildi. Peki o zaman şunu da diyebilir miyiz hocam? Şişe ya da obezite hastalarında uyku sorunu daha mı sık görülüyor acaba?
Yani ben kendi hasta grubumu da ele aldığımda kesinlikle daha fazla. Daha fazla. Peki gece belirtileri nedir uyku apnesinin? Şimdi gece uykuda siz yatıyorsunuz, nefesiniz duruyor. Tabii nefesiniz durmasıyla beraber 30 saniye, 20 saniye nefesiniz duruyor ve dışarıdan birisi size baktığı zaman ya acaba öldü mü, kaldı mı, ne oldu bu kişiye diye böyle bir merak ediyor. Sonra tekrar nefes almaya başlıyorsunuz ama büyük bir solunum aktivasyonu beraber, yani büyük bir şekilde kendinizi zorlayarak bu nefesi alıyorsunuz ve gece boyunca bir türlü derin uykuya geçemiyorsunuz. Derin uykuya geçemediğiniz için horlama gece boyunca, ağız içi uyuma, sürekli sağa sola dönme, rahat yatamama ve uykuyu alamama hali vardır. Ertesi günü tabii sarktığı zaman bu işte kişi derin uykuya geçemediği için, hiçbir şekilde rüya göremediği için çok yorgun kalkar. Zaten uyku apneli hastalar bana muayeneye geldi, ben gözlerinden anlıyorum. İnanılmaz yorgun. Sanki yıllardır uyku uyumamış gibi. Kendilerini güçsüz, halsiz, bitkin hissediyorlar. Konsantrasyon güçlükleri var. Dolayısıyla gerçekten hem uyku sırasında hem uykudan sonra, uyandıktan sonra çok ciddi belirtiler de kendini gösteren bir hastalık. Peki kimler risk altındadır hocam daha çok? Kimler risk altında? Bir defa anatomik olarak problemi olan insanlar. Evet. Mesela çene kavsi çok dar olan bir insan, geniz boşluğu dar olan bir insan, dil kökü yumuşak damak ve dil geniz bölgesindeki boşluğu çok geniş olmayan insanlar ve obeziteyle risk altında olan insanlar uyku apnesinin çok ciddi hasta grubunu teşkil ediyorlar. Peki cinsel yaşamı nasıl etkiler uyku apnesi? Cinsel yaşamı olumsuz etkiliyor. Şöyle ki uyku apnesi olan hastalara aslında baktığınızda hem erkeklerde hem kadınlarda bir kere halsizlik, yorgunluk ve uykuya meyil durumu gözleniyor. Evet. Şimdi halsiz olan bir insan, uykuya meyil olan bir insan, kendini fiziksel olarak güçlü hissetmeyen bir insanın cinsel olarak kendisini arzu içerisinde hissetmesi veya güçlü hissetmesi mümkün değildir. Dolayısıyla cinsel fonksiyonları birebir etkileyen bir durumdur uyku apnesi. İngiltere'de yapılan bir araştırma var. 1000 çiftin horlayan hasta grubuyla ilgili horlamanın çiftlerin davranış paterni etkisini araştıran bir araştırma. Şimdi burada çıkan sonuç şu. 1000 çift horladığı zaman ilk yapılan şey yatakları ayırmak. Yatakları ayırdıktan sonra tabii çiftlerin birbiriyle olan iletişimi, ilişkileri, cinsel yaşamları, birbirine olan her türlü durumu bundan etkileniyor ve bu boşanmaya kadar gidebiliyor. Önce bir dürtme oluyor hocam sanırım. Kesinlikle. Tabii dürtme de değil, genelde tepme deniliyor. Genelde halk arasında hani şöyle bir tepik atıyorlar sanırım. Gerçekten doğru, evet, maalesef hemen yataklar ayrılıyor. Evet. Bu İngiltere'de de böyle. Aslında dünyanın değişmez kuralı. Yani Hakkari'de de bu yapılıyor. Londra'da da aynı tavır konuluyor. Tabii baktığınızda cinsel fonksiyon tabii daha farklı da etkiliyor. Yani erkeklerde mesela testosteron seviyesini çok ciddi miktarda düşürüyor. Her 3 erkeğin ikisinde testosteron seviyesi düşüyor. Bu önemli bir oran. Ve uyku apneli hastalara baktığınızda şimdi şöyle düşünün, 50 yaş üzerindeki erkeklerin ikisinden biri horluyor ve %10'da da uyku apnesi var ve bunların önemli bir kısmında da testosteron seviyesi düşüyor. Depresyon aynı zamanda libidoyu azaltıyor. Bunların hepsi beraber, konsantrasyon güçlü, bunların hepsini kattığınızda hem erkekte hem kadında cinsel fonksiyon bozuluyor. Peki hocam, sabahları yorgun uyanma uyku apnesi belirtisi midir? Kesinlikle. Veya mesela gece hani nefes darlığı, rahat nefes alamama ve nefes alamadığınız için uyanma, ani uyanışlar, bunlar uyku apnesi belirtisi olabilir mi? Kesinlikle. Gece zaten uyumuyor hasta. Uyumadığı için sürekli kalkıyor. Evet. Sağa dönüyor, sola dönüyor. Bir türlü derin uykuya geçemiyor. Ve ertesi gün kalktığında derin uykuyu, yani uykunun 2 fazı vardır. REM ve REM olmayan. REM olmayan dönemin de 3. fazı çok kıymetlidir bizim için. Yani orada biz iyi geçirirsek rüya görürüz. O rüyayı çok güzel görürüz. Derin uykuya dalırız. Ertesi gün çok zindeyizdir.
Ve günde biz 6-8 saat uyumamız lazım. Hani rutin herkeste ama o dönemi çok iyi geçirirsek eğer zinde hissederiz. Ama uyku apnesi olan hastaların hiçbir tanesi non-REM döneminin 3. fazını bir türlü giremiyorlar. Bu dönemi verimli geçiremiyorlar. Evet. Ertesi gün halsizlikle, yorgunlukla bir şekilde baş etmeye çalışıyorlar. Peki hafıza kaybına sebep olur mu? Yapar. Konsantrasyon güçlüğü yapar. Çünkü uyku apnesi olan hastalarda hem depresyona meyil vardır, hem halsizlik vardır, hem yorgunluk vardır. Ve onun dışında belki programın ilerleyen dakikalarında söyleyebileceğimiz iskemiyle alakalı, yani oksijen seviyesinin ciddi miktara düşmesiyle ilgili de hafıza güçlükleri, konsantrasyon güçlükleri olabiliyor. Peki horlama ile ilgisi nedir hocam? Neyin? Uyku apnesinin. Horlama ilgisi şöyle, şimdi horlayan herkeste uyku apnesi vardır dersek yanlış olur. Evet. Ama uyku apnesi olan herkes de mutlaka horluyor. Horlama vardır. Ama bugün dünya geneline baktığınızda uyku apnesiyle horlamanın artık iç içe geçtiği gözüküyor. Horlama bir hastalık belirtisi değil. Uyku apnesi bir hastalık. Ama horlama bir anlamda sosyal bir olay baktığınızda. Çünkü kişinin horlaması gerek sevdiklerini, gerek yatak partnerini, gerek iş arkadaşlarını, belki üst kat komşuları rahatsız edebilir. Doğru, o kadar üst kata gidecek kadar horlayanlar da var. Evet. Evet hocam, Cemil Bey hattımızda. Alo. Alo. Merhaba Cemil Bey. Merhaba, iyi günler efendim. İyi günler. İyi çalışmalar. Sağ olun. Efendim ben Manisa'dan arıyorum, Manisa merkezden arıyorum. Benim hocama bir iki tane sorum olacak. Sesinizi alamıyorum. Biz sizi duyuyoruz. Sorunuzu alalım Cemil Bey, tamam, buyurun. Tamam efendim, tamam. Hocam ben geçen yıl ameliyat oldum. İzmir'de ameliyat oldum. Hastane adını söylemeye gerek yoktur. Teşekkür ederiz. Hastanın ameliyatım iyi geçti ama bende uyku problemi bitmedi. Uykuya daldığımı bilemiyorum. Nasıl uykuya dalıyorum bilmiyorum yani. Bir de kalkıyorum, sabah olmuş. Yani uykumdan hiçbir şey anlamıyorum yani. Kalktığımda yorgun, bitkin bir halde kalkıyorum. Bunun için hocamdan rica ediyorum diyorum. Beni bu konuda aydınlatırsa çok memnun olurum yani. Öncelikle bir şey sormak istiyorum Cemil Bey. Geçmiş olsun size. Sağ olun hocam. Ne ameliyatı oldunuz? Yani yumuşak damak, dil kökü, burunla ilgili hatırlayabiliyor musunuz ameliyatınızı? Tabii hocam. Ben burunla daha önceden olmuştum. Bu sonradan boğazdan küçük dilim kesildi hocam. Küçük dilimi kestiler. Damakla ilgili bir operasyon yapıldı hocam. Fayda görmediniz mi ameliyat? Buyur hocam. Fayda görmediniz mi ameliyattan? Hayır. Görmediniz. Evet. Peki kilonuz nasıl? Hocam boyum 1.70, kilom 88. 88 kilo. Peki. Evet hocam. Peki, teşekkür ederim. Şimdi şöyle, tabii değerli seyircimizin şikayetinden dolayı uyku apnesiyle böyle bir müdahale yapılmış. Biz uyku apnesinde tedaviyi planlarken en önemli noktanın şu olduğunu bilmeliyiz. Tanı. Tanıdan da kastım şu. Burundan mı kökene kaynaklanıyor? Yani mesela tüm uyku apnelerinin %4'ünün sadece nedeni burundur. Dolayısıyla sadece burunu çözmek yetmeyebiliyor çoğu zaman. Dil kökünden mi kaynaklanıyor? Yumuşak damaktan mı kaynaklanıyor? Şimdi dil kökünde problem olan bir hastaya yumuşak damakla ilgili cerrahi yapılırsa bu hasta fayda görmez. Ya da yumuşak damakla ilgili problem olan bir hastaya dil köküyle veya burunla ilgili cerrahi yapılırsa yine fayda görmez. O yüzden biz özel bir takım cihazlarla bakıp uyku testi yaptırıp endoskopiyle muayenesini yapıp tıkanan bölgeleri tek tek tespit ediyoruz ve cerrahi girişimizi de biz buna göre planlıyoruz. Dolayısıyla tabii beyefendi yapılan ameliyatı bilmiyorum ama muhtemelen bir takım tanılar konmuştur. Fakat hani bu kadar kısa zamanda olumsuz bir sonuç alması tabii ki güzel bir şey değil. Hastanın da kendisi ifade ettiği gibi yorgunluk, uykusuzluk hala devam ediyor. Zinde hissetmiyor kendisini. Yapması gereken şey şu bence. Tekrar bir muayene olması. Çünkü hala devam ediyorsa acaba çene kavsinden kaynaklanan bir şey mi var? Ya da burunda atlanan bir şey mi? Mutlaka çözülmez. Yani çözülmeyen problem vardır. Çözülmeyen problem olduğu için bu devam ediyordur.
Ama hastamız bu saatten sonra ben artık cerrahi geçirmek istemiyorum diyorsa, o zaman da CPAP denilen cihazlar, yani gece uykuda sürekli hava veren pozitif havayla akciğerin havalanmasını, genizden ve boğaz bölgesindeki darlıktan geçen havanın regülasyonunu sağlayan cihazlar kullanabilir arzu ediyorsa. Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam bilgilendirdiğiniz için. Cemil Bey'e de geçmiş olsun diliyoruz. Umarız hocamızın dediklerini uygularsınız. Peki hocam, uyku apnesi şüphemiz varsa ne yapmamız gerekiyor? Evet, tabii ki hekime başvuracağız. Kesinlikle mutlaka hekime gitmeniz gerekiyor tabii. Doktora gittiğinizde zaten size güzel muayeneden geçirecektir. Ayrıntılı bir muayene yapacaktır kulak burun boğaz doktoru. Bu muayene sonrasında da sizden eğer uyku apnesiyle ilgili ciddi bir şüphe söz konusuysa ilk yapılması gereken şey uyku testidir. Evet. Şimdi uyku testi evde de yapılabilir aslında veya merkezlerde de yapılabilir. Uyku testinin yapılmasıyla beraber biz gece boyunca hastanın bütün uyku ritüelini inceliyoruz. Uykudaki paternlerine bakıyoruz. Yani mesela bir takım sensörler yardımıyla oksijen seviyesini görüyorsunuz, beyin dalgalarını görüyorsunuz, kaç defa nefesinin kesildiğini görüyorsunuz. Pek çok şeyi buradan biz bilgileri, doneleri ertesi gün bir dokümantasyonla alıyoruz ve bunları değerlendiriyoruz. Ve buna göre diyoruz ki bu hastada hafif tipte bir uyku apnesi olabilir, orta şiddetli veya ağır şiddetli olabilir. Ve buna göre de tedavi protokolü belirliyoruz. O yüzden uyku testi olmazsa olmaz uyku apnesi cerrahisindeki bizim için tanı metodudur. Peki uyku apnesinin gece belirtilerini saydık hocam. Gündüz belirtileri var mıdır ya da nelerdir? Evet. Şimdi dediğim gibi gece şöyle söyleyeyim. Bir kere uyku apnesi olan bir insan gece nefes alamadığı için oksijen seviyesi düşer. Evet. Oksijen seviyesi düşmeye başlayınca karbondioksit miktarı yükselmeye başlar ve karbondioksit miktarının yükselmesi beynin adeta ya vücut ölüyor mu acaba sorusuna kendisi sormasına sebep olur. Beyin bunun sonucunda adrenalin salgılatır. Adrenaline bağlı bütün sistemlerde değişiklikler meydana gelir. Mesela akciğerlerimiz genişler, ödemlenir. Bu mideye bası yapar. Mideye bası yapması midedeki asit yukarı kaçar ve reflü dediğimiz yemek borusuna yangıya yol açan asitin yukarı kaçması olabilir yemek borusuna. Kalple ilgili ritim bozuklukları meydana gelebilir. Adrenalin damarların kaslarını büzmesi sonucunda hipertansiyon meydana gelebilir. Ve bunlara bağlı şikayetler çıkar. Ne çıkar ortada? Mesela güne sarkan sersemlik hissi, halsizlik hissi, kişi kendini yorgun hisseder. Uzun süre bir işe konsantre olamaz. Mesela araba kullanıyordur. Araba kullanırken sürekli uykusu gelir. Benim öyle hastalarım vardı ki yani 20 kilometrelik yolu gelirken arabayla 2 defa yolda mola verip uyuyup öyle geliyorlardı. Ya da sırt üstü yüzme bile yapamıyorlardı. Yani bunu birkaç televizyon programında da söylemiştim. Yani sırt üstü yüzerken eşi uyuduğundan bahsediyordu. Yani boğulacak diyor, korkuyoruz diyordu. Yani o kadar, hani tabii ironi yapıyor ama o kadar ciddi uyku apnesi olan hastalarımız vardı. Ve bunlar kişinin yaşam kalitesini, yaşam seviyesini ve hayattan aldığı neşeyi, keyfi tamamen ortadan kaldıran, düşüren belirtiler. Peki bu hastalık neden oluyor hocam? Bu hastalık daha önce de söylediğim gibi, bahsettiğim gibi obeziteyle çok alakalı. Evet. Sigara ve içkiyle mutlaka alakalı. Ama bunların dışında aslında en önemli şey kişinin anatomik yapısı. Yani çenesinin dar olan, burnunda polipleri, burunda etleri, kemik yeri olan, genizde, geniz boşluğunda yumuşak damağın ve dil kökünün sarktığı, kasların sarktığı, gevşediği hastalarda bunlar daha fazla rastlanan belirtiler. Peki, hastalıklar. Uyku apnesi ölüme sebep olabilir mi hocam? Uyku apnesi tabii ölüme sebep olabiliyor. Amerika'da gece uyuyup sağ salim uyuyup diyelim, sabahleyin evinde ölü bulunan insanlar var. Kişiler var diyelim. Bu ölü bulunan kişilerin yapılan otopsi çalışmalarında en büyük nedenin uyku apnesine bağlı gelişen komplikasyon olduğu ortaya çıkmış. Yine bir araştırma sonucu söyleyeyim size. Uyku apnesi eğer tedavi edilmezse normal bir bireye göre ani ölüm riski %300 artıyor. Ve beklenen ömrü de %25 oranında kısaltıyor tedavisiz bir uyku apnesi. Diyelim 80 yaşına kadar yaşayacak bir uyku apnesi olmayan hasta, uyku apnesi varsa
%25 yani 60 yıl yaşıyor. Bu kadar önemli. Evet. Evet sevgili izleyicilerimiz, uyku apnesini konuşuyoruz. Sizin de uyku apnesiyle ilgili bu hastalıkla ilgili bir sorunuz varsa veya şüpheleriniz varsa mutlaka programımıza katılın diyoruz. Değerli doktorumuza sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. 0212 625 58 33 numaralı telefonlardan canlı yayına bağlanabilirsiniz. Tekrar ediyorum. 0212 625 58 33 numaralı telefonlardan canlı yayınımıza bağlanabilirsiniz. Hocam öldürebilir dedik. Evet. Peki ben tekrar hani tedavi edilmezse neler olabilir? Bunu soracağım ama şimdi tedavi yönteminizden bahseder misiniz? İlaçla tedavisi var mıdır? Ne şekilde tedavi ediliyor? Şimdi uyku apnesinin santral olanını saymazsak tıkayıcı bir uyku apnesinde iki türlü tedavi var. Ya cerrahi tedavi yapıyoruz ama bunun cerrahi tedavi öncesinde de ben genelde şunu yapıyorum. Hastalarımın hayatla ilgili, davranışlarıyla ilgili bir takım düzenlemeler yapmasını öneriyorum. Mesela sigaradan uzak durmasını öneriyorum. Bu çok önemli. Evet. Alkolden uzak durmasını istiyorum. Özellikle obezse, yani vücut kitle indeksi 30'un üzerindeyse mutlaka zayıflamasını istiyorum. Fiziksel aktivite çok önemli. Fiziksel aktivitede kasların gerginliği artar, kaslar güçlenir. Kasların güçlenmesi yumuşak damak ve dil kökündeki kasların da güçlenmesi demektir ki uykuda bunların daha fazla kollabe olması, çökmesine, bir şekilde kasların güçsüzleşmesine engel olur. Dolayısıyla bunları mutlaka öneriyoruz. Peki cerrahide ne yapıyoruz? Cerrahi çok alternatif var. Bir sürü alternatif var. Ama önemli olan uyku apnesinin tek bir cerrahisi yoktur. Biz uyku apnesinin burundan, genizden, dil kökünden, yumuşaktan ve gırtlaktan nereden kaynaklanıyorsa birden veya birden fazla bölgeden bunlara yönelik cerrahiler yapıyoruz. Yani sadece burundan kaynaklanan bir hasta ben bugüne kadar çok nadir gördüm. %4'tür. Evet. Bunun nedeni de ortalama %4'tür ortalaması. Yani burnu çözebilirsiniz problemini ve geçebilir. Ama pek çok vakada dil kökü yumuşak damakla ilgili problemler var. Yumuşak damakla ilgili buranın özel cerrahileri yapılabilir. Ama artık agresif cerrahiler terk edilmiş durumda. Daha ziyade çünkü bir süre sonra hasta tekrar aynı şikayetleri de duyabilir. O nedenle daha az agresif ve hastanın semptomlarını azaltıcı. Bu arada hastanın işte hayat disiplinini düzeltici bazı aktivasyonlarla beraber diyet gibi bu cerrahileri yapmak daha mantıklı geliyor bana. İşin doğrusu. Peki uyutuyor musunuz hocam tanıyı koyarken mesela hastaları? Uyutup hani uyku düzenlerine bakıyor musunuz? Nefes alışverişlerine bakıyor musunuz? Kesinlikle. İşte polisomnografi yapıyoruz uyku testi. Uyku testinde gece uyutuyoruz hasta ve uyku sırasındaki bütün davranışları da inceleniyor. Yani sağa sola dönmesi, video kayıt alınabiliyor. Video kayıtta hasta kendisini izleyebiliyor. Yani hareketlerini görüyor. Yatakta sağdan sola dönmeleri. Yani şöyle düşünün, adeta boğuluyormuş hissine kapılıyor. Ya doktor bey ben nasıl yatıyormuşum diyen hastalarımız vardı. Yani o durumdan cerrahi sonrası çok daha farklı bir pozisyona geliyor. Bu ameliyatın aslında insana eğer başarırsa şu oluyor. Şimdi uyku apnesi ben hasta gördüm de gözlerine bakıyorum ve gözleri çok mat. Ameliyat sonrasında veya tedavi sonrasında hastaların önce gözlerindeki parlaklık artıyor. Çünkü uykusunu almaya başlıyor. Cildi daha güzelleşmeye başlıyor. Daha zinde hissediyor kendini ve neşeli olmaya başlıyor. Aslında en büyük beslenme şeklinden biri uyku hocam. Tabii. Hani uykuyu alamadığın uyku tamam. Uyku yani Allah'ın bize verdiği en büyük nimetlerden birisi bence. Peki ideal uyku süresi ne kadar olmalı? 6 ile 8 saat arası ama yaşlılıkla beraber bu süre giderek azalıyor tabii. O zaman bende bir gariplik mi var hocam? Bana yetmiyor 6-8 saat mesela. Uyku apnesi olmasın şimdi sizde de yoksa. Bilmiyorum. Olabilir mi ki? Şimdi şöyle tabii. Yani bu belirtiler yok ama mesela şimdi, sürekli yorgunum ben de. Halsizim. Şimdi bakın. Biraz da ben sorayım sevgili izleyicilerimiz değil mi hocamıza ilk defa. Ben de şikayetlerimi söyleyeyim. Yani eğer uykuyu güzel uyuyamıyorsanız yani bu yatak da etkileyebilir. Yani ortopedik olup olmaması da etkileyebilir. İşte ne bileyim sigara ve içki kullanmanız etkileyebilir. Veya spor yapmamanız etkileyebilir. Burun tıkanıklığı etkileyebilir. Mesela ağzınızın sabah kalktığınız çok kuru olması muhtemelen burun tıkanıklığından olmuş olabilir. Yani bunların
Şimdi uykuyla ilgili problem yaşıyorsanız eğer mutlaka şeyin araştırması gerekiyor. Yani bir defa uyku apnesinin ekart edilmesi gerekiyor. Eğer bunlar normalse ve uykuya dalmayla ilgili sorun yaşıyorsanız o zaman başka bir rahatsızlık olabilir. Bunlar da uyku bozuklukla ilgili başka uyku bozuklukları, nörolojik bazı şey olabilir. Evet. Ya da çok stresli bir dönemden geçiyorsunuzdur, depresyondasınızdır. O da yapabilir. Ya da bir şeye kafanızı takıyorsunuzdur. Dolayısıyla çok geniş bir konu. Evet. Geniş konunun cerrahisini ilgilendiren bir apne ile ilgili daha ziyade şey yapıyoruz. Peki hocam, cerrahi müdahale edildi diyelim. %100 sonuç alabiliyor mu hastalar? Veya ameliyat da önemli çünkü sonuçta hani cerrahi bir müdahale yapıyorsunuz. Kaç günde sosyal hayatına dönüyor? Ertesi gün uykusunda ya da fiziksel olarak bir eksiklik hissedebiliyor mu? Evet. Normal hayatına hemen dönebiliyor mu? Bir hafta 10 gün içerisinde normal sosyal hayatına dönebilir. Başarı kriteri şu. Şimdi biz gece uyku testi yaptık dedik ya. Bu uyku testinde uykuda apne indekslerine bakıyoruz. Apne indeksi dediğimiz kaç kez solunumu duruyor. Evet. Diyelim ki solunumu işte 20 defa duruyor, 25 defa duruyor. Eğer siz bu apne indeksi 25 ise bunu %50 azaltabiliyorsanız cerrahi sonrası çok başarılı bir ameliyat yapmışsınız demektir. Yani başarı kriterimiz bizim artık hani sıfıra indirmek değil. Evet. En az %50'ye yakın bir rahatlama sağlıyorsanız bu kişiye büyük bir iyilik yapmışsınız demektir. Elbette. Evet hocam, devam edeceğiz. Kısa bir reklam aramız var. Evet sevgili izleyicilerimiz, uyku apnesini konuşuyoruz, uyku problemlerini konuşuyoruz. Sizlerin de bunlarla ilgili sorunlarınız varsa 0212 625 58 33 numaralı telefonlardan canlı yayınımıza bağlanabilirsiniz diyoruz. Şimdi reklamlara gidiyoruz. DS Damat'la bu bahar daha da davetkar. Aradığınız kalite, üzerinize tam oturan şıklık ve çekici fiyatlar. Dilediğiniz her şey DS Damat'ta var. Üstelik yeni sezonda parafa özel %20 indirim. DS Damat. Şahin'de boş yok. Şahin ürünlerinden çıkan şifreyi 4544'e gönderin, anında SMS veya data paketi kazanın. Ayrıca 5 BMW 316i, 5 Mini Cooper Countryman ve on binlerce hediye kazanabilirsiniz. Şahin, her zaman iyisi. DS Damat'la bu bahar daha da davetkar. Aradığınız kalite, üzerinize tam oturan şıklık ve çekici fiyatlar. Dilediğiniz her şey DS Damat'ta var. Üstelik yeni sezonda parafa özel %20 indirim. DS Damat. Sevgi paylaşmaktır, güvenmektir. Sevgi yakınında olmak, hayata birlikte tutunmaktır. Sevgi en iyi ilaçtır. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı. Farklı bakın. Habere bir de buradan bakın. Farkı göreceksiniz. Selçuk Geçer'le haber artık farklı haber. Farklı haberde haberi siz sunacaksınız. Fark etmek için farklı bakın. Haberin dışında değil, artık tamamen içinde olacaksınız. Evden çıktığını söyleyecek kadar tarihi misyonuna uygun olarak bugünkü şartlarda böyle
Selçuk Geçer'le Farklı Haber hafta içi her akşam 18.30'da. Hayal Perdesi bu hafta halk müziğinin usta ismi Gani Pekşen'i ağırlıyor. Düzler, adı rahmettendi, yeni gördün mü? Kutsal Evcimen'in sunumuyla Hayal Perdesi bugün 21'de Cem TV ekranlarında. Uyku apnesi problemi yaşayanları ekran başına. Sağlıklı yaşamda bugün uyku apnesi sendromunu konuşuyoruz. Uyku apnesi nedir? Kimler uyku apnesine yakalanmada risk altındadır? Uyku apnesi tedavi edilmezse ne gibi sorunlara yol açar? Merak ettiğiniz tüm bu soruların yanıtı ve daha fazlası için kulak, burun ve baş boyun cerrahi uzmanı operatör doktor Bahadır Baykal stüdyo konuğumuz. Sevgili izleyicilerimiz, devam ediyoruz. Ekranları başına yeni gelen izleyicilerimize hemen hatırlatıyoruz. Bugün Sağlıklı Yaşam'da uyku apnesi hastalığını konuşuyoruz. 0212 625 58 33 numaralı telefonlardan canlı yayınımıza bağlanabilirsiniz. Hocam, yüksek tansiyonun uyku apnesiyle ne gibi bilgisi var? Evet, şimdi uyku apneli hastalarla yüksek tansiyon ilişkisi yine yapılan araştırmalarda kanıtlanmış. Şöyle ki, uyku apnesi obeziteden, sigaradan ve alkolden bağımsız bir şekilde yüksek tansiyona sebep olabiliyor. Uyku apneli hastaları araştırdıklarında adrenalin tabi salgılandığı için sürekli bu kasların, damar yatağındaki kasların da büzüşmesine neden oluyor ve yüksek tansiyon meydana geliyor. Yaklaşık her 3 hastanın birinde yüksek tansiyon var. Bu hastanın da %15'i ortalama dirençli yüksek tansiyon. Yani tedavi veriyorsunuz, birli veya ikili ilaç kombinasyonu ama geçmiyor. Şimdi uyku apnesini tedavi ettiğinizde ne oluyor? Şu oluyor, uyku apnesi tedavi sonrasında kan basıncı regülasyonu sağlanıyor ve düzeliyor. Kan basıncı düzeldiği zaman da uyku apnesi olan hastalarda tedaviyle beraber tansiyon ilacına bağımlılık azalıyor. Bu çok önemli bir durum aslında. Ve şunu da söyleyeyim, mesela ani ölüm riski dedik, %300 artar dedik. Bunun dışında felç ve beyin damarlarının tıkanıklığı da neden olabiliyor. Yine yapılan araştırmalarda mesela boyun damarlarında damar yapısı araştırıldığında uyku apnesi olanlarda uyku apnesi olmayan bireylere göre damarın 10 kat daha fazla tıkandığı tespit edilmiş. Bu ne demektir? Beyne giden kan akımının azalması sonrasında da bir felç gelişme veya ani ölüm gelişme riskinin de çıkmasına neden olmaktadır. Peki kalp hastalığına yol açar mı hocam? Kesinlikle. Birebir etkiliyor. Kalbin ritmini bozuyor. Kalp atımı değişebiliyor ve kalp yetersizliğine götürüyor. Dolayısıyla uyku apneli hastalarda kalp yetersizliği aşağı yukarı birbiriyle çok ilintili bir tablo haline gelmiştir. Aslında hocam birçok kişi bu hastalığı yaşıyor. Fakat hastalığın uyku apnesi olduğunun farkında da değil. Ve bilinçsizce de hap alınıyor. İşte nedir? Rahatlatıcı haplar ya da uyumak için uyku hapları alınıyor. Bunlar bir çözüm müdür aslında? Kesinlikle çözüm değil. Tam tersi tabloyu daha da ağırlaştırıyor. Evet. Bakın Demet Hanım, %5 şu anda toplumda görülmesi sıklığı. 80 milyon derseniz Türkiye nüfusuna 4 milyon uyku apneli hastamız var. Minimum. 4 milyon uyku apneli hastamız, biz birçoğu bunların aslında ağır ve orta tipte. Bu şu demek. Mesela diyelim trafikte araç kullanan ağır vasıta şoförü veya işte otobüs şoförü. Bunlar biliyorsunuz mesela kaza haberleri falan televizyonlardan, medyadan takip ediyorsunuz. Şoför uyudu, karşı şeride geçti. Tır diğer araçları ezdi. Veya işte yorgunluğa bağlı otobüs şoförü kaza yaptı, 20 ölü, 10 yaralı. Hakikaten yazık, günah. Bu hasta şoförler araştırılırsa bunlarda çok ciddi bir uyku apnesi sorunu var. Mesela Amerika'daki ağır vasıta şoförlerinin de çok yapmış oldukları kazalar araştırıp geriye doğru incelendiğinde hemen hepsinin çoğunda uyku apnesinin varlığı ortaya çıkarılmış. Dolayısıyla pek çok Avrupa ülkesi ve kıta Amerika'sında siz ehliyet almak isterseniz öncelikle sizden ihtiyaç halinde, bazen de ihtiyaç olmadan rutin olarak polisomnograf yani uyku testi istiyor. Aslında ben bunu söyleyecektim. Türkiye'de de bence bunun kanunlaştırılması lazım. Kesinlikle. Çünkü trafik yani en büyük aslında Kesinlikle. trafikte canavar dolu. Kesinlikle. Şimdi bir kişi hasta, ona araba veriyorsunuz ve
sürekli uyuyor. Evet. Yani uzun süre konsantre olamıyor bir işe. Bir süre sonra uyumaya başlayınca bir yere çekip dinlenemiyor da, işi de var. İETT şoförü ya da belediyede bir şoför ya da başka bir yerde. Uyuyor şoför ve herkesin hayatını ve karşı şeritten ya da diğer yoldan gelen insanların da hayatını riske ediyor. Evet, doğru. Ya bu kazaların çok önemli bir sebebi. Ya mesela kıta Amerika'sında bu ortaya konulmuş bir gerçek aslında. Ama Türkiye'de de özellikle ehliyet alırken bunun mutlaka aslında yapılması gerekiyor. Doğru. Kesinlikle irdelenmesi gerekiyor. Çünkü insanlar da kendinde uyku apnesi hastalığı olduğunu bilmeyenler de var. Yani bugün kaç kişi hani uykusunu rahat uyuyamıyor diye doktora gidip bunun araştırmasını yapıyor ki hocam. Çok bilinçsiz bir kesim de var, bakmayın. Yani insanlar tabii farkında değil. Diyor ki uykumu alamadım diyor. Alıyorlar bir tane hap, komşusu bir şey öneriyor. Evet. Kız kardeşi bir şey öneriyor, bir tane hap alıyorlar ve uyuyorlar. Evet, böyle geçiştiriliyor. Hastalık olduğunun farkında değiller. Ama bu tabloyu daha da ağırlaştırıyor. Evet. Çünkü biz bakın uyku apnesinde hani şu olsa ben anlayacağım. Ya uyku apnesi olan hasta uyuyamıyor gece. Ne yapalım canım, uyuyamasın. Ama uyuyamamasının getirdiği komplikasyonlar var. Kanda oksijen seviyesi düşünce buna bağlı vücudun buna verdiği reaksiyonlar var. Yani kalpten reflüye kadar, akciğer probleminden tutun da yüksek tansiyona kadar, depresyondan cinsel fonksiyon bozukluğu, obeziteye kadar pek çok hastalığı tetikliyor. Ölüme sebebiyet veriyor. Kesinlikle. Yani %300 ani ölüm riski normal bireye göre artmış durumda. Evet. Her şeyi bir kenara bırakın, beklenen ömrünüz %25 oranında azalıyor. 80 yaşayacakken 60 yıl yaşıyorsunuz ortalamada. Bunlar hep bilimsel olarak kanıtlanmış gerçekler. Dolayısıyla uyku apnesini hani gece uyuyamıyorumdan ziyade, bu da önemlidir, asıl bunun gelişeceği komplikasyonları engellemek için tedavi ettirmeniz gerekiyor. Evet, şimdi bir telefonumuz var. Ondan sonra da size tekrar soracağım hocam, tedavi edilmez diye. Evet, hemen telefonumuzu alalım. Burhan Bey hattımızda. Alo. Alo. Merhaba Burhan Bey. Merhaba efendim. İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Buyurun, sorunuzu alalım. Efendim ben de yaklaşık 7-8 yıl önce Ankara Hacettepe'ye gittim. Efendim orada uyku apnesiyle sıkıntım vardı. Bir akşam böyle uyku testinde tuttular. Orada yeğenim de doktordu zaten, ilgilendiler sağ olsunlar. Bana bir cihaz önerisinde bulundular. Onu aldım. Ancak onun kullanılması biraz sıkıntılı oluyor. Yine de ara sıra kullanıyorum. Şimdi devamlı olmasa da bile. Sanırım 200'ün üzerinde gecede bir kalp durması oluyor diye söylendi. Ben 59 yaşındayım. Bana bir önerileriniz var mı? Tedaviyi veya bu komplikasyonları azaltmak için ne yapmam gerekiyor? Evet. Geçmiş olsun Burhan Bey. Öncelikle eğer siz 200 defa apne indeksi varsa, doğru anladıysam, bu çok yüksek bir rakam. Dolayısıyla burada bir cerrahiden çok büyük fayda görme şansınız da yok. O yüzden bence yapılan doğru. CPAP cihazı verilmesi bu kadar yüksek bir apne skorunda doğru. Ne yapabilirsiniz? Şunu yapabilirsiniz. Bir kere hani sigaradan, alkolden uzak duracaksınız. Gece yatarken sırt üstü değil de yan yatmaya çalışacaksınız ve özellikle egzersiz yapabilirseniz bu çok faydalı sizin için. Tabii obezite varsa, bilmiyorum kilo durumunuz, ama kilonuz varsa onun da mutlaka giderilmesi gerekiyor. Evet. Ama yapılan şey doğru. Eğer 200 üzerinde bir apne indeksi varsa doğru bir yaklaşım bence. Evet, geçmiş olsun diliyoruz Burhan Bey'e de, Hatay'a da sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Hocam biraz önce dedik ki vaktimize çok daraldı. Bunu tekrar sormak istiyorum. Birçok kişi aslında uyku apnesi hastalığının olduğunun kendisinde farkında değil dedik. Sizden rica etsem tekrar ne gibi belirtileri var? En azından tekrar sayarsak bu belirtileri yaşayan kişiler de doktorlara başvurur. Evet. Eğer uykunuzu iyi almadığınızı hissediyorsanız, evet, ertesi gün yorgun kalkıyorsanız, gün içerisinde bulduğunuz her fırsatta uykuya meyil durumuna geliyorsanız, televizyon izliyorsunuz diyelim, televizyon izlerken bile artık gözleriniz yavaş yavaş kapanmaya başlıyorsa, konsantrasyon güçlüğü, psikolojik, halsizlik, depresyon hali başlamışsa mutlaka ve rüya gördüğünüzü hatırlamıyorsanız, bu da enteresan bir şeydir, mutlaka uyku apnesi yönünden en azından bir doktor kontrolünden geçmeniz gerekir diye düşünüyorum.
Evet, peki hocam tansiyonla ilgili de konuşmuştuk ama uyku apnesi tedavisi olan kişilerde tansiyon ilacını azaltma gibi bir şey söz konusu olabiliyor mu? Eğer uyku apnesine bağlı bir dirençli hipertansiyon ya da normal hipertansiyon hastasıysanız güzel bir tedaviden sonra uyku apneniz normale dönerse kan basıncınız da yavaş yavaş normale dönüyor. Hastalar iki türlü tepki veriyorlar buna. Ya ilacın gereksinimi azalıyor, yani dozlarını düşürüyorsunuz veya tamamen ilacı kesebiliyorsunuz. Ama gerçekten sadece izole olarak tek başına uyku apnesine bağlı bir yüksek tansiyon durumu varsa. Evet. Ama ikili ilaç kullanırken bile ilacın tek alınması veya tek ilaç kullanırken dozun yarıya düşmesi bile bence çok güzel bir Tabii sonuç. ki. O bile çok güzel yarıya düşmesi. Peki hocam uyku apnesi tedavi ettirmedik diyelim. Boş verdik. Çünkü en fazla halk arasında şöyle biliniyor. En fazla uyuyamadın. Gece uyumazsan gündüz uyursun ya da 2 gün sonra uyursun. Bu var çünkü. Nelere sebebiyet verebilir? Hangi hastalıkları tetikler? Nelerle karşılaşabiliriz ileride? Şimdi dediğim gibi gece oksijen seviyesi düşüp karbondioksit seviyesi yükseldiği için beyin buna ben ölüyorum diye bakar. Adrenalin salgılatır ve adrenalin salgılanması bütün süreci tetikler. Reflüden tutun da kalp yetersizliğine kadar, kalbin ritim bozukluğundan yüksek tansiyona kadar, cinsel fonksiyon bozukluğundan ani ölüme kadar, boyun damarlarındaki tıkanıklıktan felce kadar pek çok hastalığı tetikleyebilir. Dolayısıyla uyku apnesi sadece şu belirti ya da sadece şu hastalığa sebep oluyor denilemez. Pek çok hastalık kompleksine, bir aradaki hastalıklara sebep olabilir ve bunlar da tehlikeli hastalıklardır. Doktora gittiğinizde mesela cinsel fonksiyon bozukluğu doktora gittiğinizde aslında altta yatan neden belki bu uyku apnesidir. Bununla mesela atlanmaması gerekiyor. Ama yavaş yavaş uyku apnesi, yani tıp dünyasında bile büyük tartışmalardan sonra daha yeni gerçek hak ettiği tehlikeli bir hastalık konumuna konuluyor. Dolayısıyla mesela üroloji uzmanına gidiyor hasta, cinsel fonksiyon bozukluğu araştırıyor, her şey normal geliyor. Halbuki hastada uyku apnesi var. Evet. Uyku apnesinin tedavi edilmesi hastanın cinsel performansını da artırıyor. Dolayısıyla bir üroloji uzmanının mutlaka bu tip rutinlerinde uyku apnesi için de bir sorgulama yapması gerekiyor. Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgiler verdiniz. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık diyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, sağlıklı yaşamda uyku apnesini konuştuk. İnşallah sizlere yararlı olabilmişizdir. Yarın diş sağlığımızı konuşacağız. Hepimiz bembeyaz dişlere, bakımlı dişlere nasıl sahip oluruz bunları konuşacağız. Mutlaka beni izleyin diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.